Bon, la, nou sort, in. Nou sort in bout. Sé in éspas ki lé asé gran, in, sé kosto kanmèm, puiske i débark dopi la kazèrn militèr du RSMA. É donk, i débark ziska Basin 18. Le Basin 18, lé zis dovan nou. É voilà, nou parl osi dan sèt androi, nou néna kanmèm pa mal d'éspès. É in éspès ke lé difisil a siprimé, sé le prune. La prune de sovaz ke nou néna isi a La Rényon. La, li lé pa an flèr, sé pa la sézon. Mi rapèl kan nou lété marmay, nou pasé nout tan manzé sa. Lété kanmèm in ti pé ak, mé asé sikré kanmèm. Nou voi zis an fas de nou, nou néna dé santié. Alor, bien ékip azot, in, bien pans avat atèr la. Marsh, pou fé la marsh. É pi, konm mi dizé osi talèr, nou néna an fas de nou in trè gran tèr de piknik, bien antretenu. Nou néna du gazon, nou néna tout sak i fo. Kanmèm par la, nou néna kanmèm pa mal de veloutié du bor de mèr. Nou néna in pé la. Fo pa mi tronp in pé dan le non, parske néna tèlman de plant a La Rényon ke lé difisil a trouvé. A pa pèrd aou. Donk la, nou néna in pié de koton. In pié de koton, lé la, lé planté. Kroi pa ke zot va gingn fé in gran afèr avèk sa, bon. Pou fé zoli, lé gayar, in. É zis an fas de nou, in plant ke lé an voi de disparision, ke la été, ke lé planté in ti pé pré du simetièr. Nou la zis an fas de nou. Zis par dèrièr, nou néna le mao, nou néna du tulsi, tulsi, konm banna i di, zis an fas de nou. Éséy rant dedan pou alé voir sa de pré. Voilà, le tulsi, tulsi. É pi nou néna osi atèr la in pié de boi, sé le chardon. Le chardon, sé in pié de boi, sé in ti plant ki lé danzéré, ki pé tué dé zanimo. Kan se plant la lé an fléri, lé de koulèr zone, dé ti flèr zone. Alor, nou va kité landroi, lé gayar kanmèm. Nou nora lokazion, biensir, de vnir vizité. Lé sur le sit de Terre Rouge. Bon, nana la komans a ékri kanmèm pa mal de shoz desi. É pi, nou néna osi dé flèr, dé plant ki pous in ti pé partou. Si mi tronp pa, sa sé la liane d'arzan. Néna plizièr variété, donk nou néna inn la. Le tulsi ke nou lavé vi talèr, li lé la. Nou néna in pié, lé kanmèm pa mal atèr la. Nou va éséy fé in ti plan raprosé dé grèn é dé flèr. Voilà, in ti panoramik pou finir sur sèt androi. Lé kanmèm pa mal a vizité, an fami ou tousèl. Poukoi pa ?